Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. APH Halsia Songpen Mass Joining Program Kepadupon. Lumbajong constituency ke parlupon Theso Ajur PS Baliram Terang Arong along APH Halsia Songpen Mass Joining Program amai kedengpon. Lason si bang amai along kacharipon Mongol Singh Teron pensi mai charipon lo. Labang amai along APH Halsia Songpen Central Committee Mepu Jai Kathar VP Rajesh Tiso Dipen Rongpi Lapen Women Wings Pen Rita Kramsapi Sitami Chetongdon. Lapen labang so mass joining program amai along don plike bracket hom ahem tunatum BJP asong che oponsi APH Halsia Song along che pa ogdon lo. Lapen kevangje hutsetami APH Halsia Song along si cherap che todun popusi Baliram Terang arong asora tumpen pachinipon. Terong da Baliram Terang arong Theso Ajur APS along si nitum pini meeting kedo mass joining ladak don klikebra kethom BJP pen lock body BJP pen lock APHLC along nang dun at pini arong pen amat lo nang dun lake dak ilitum non chuhet ke hai MSC Johnny Timung PS lo lake ho polling station lo alang di long ke dun bang avidet lo no det la bang likera ka thom don thong kera don kera Plikera ka thong pen bang kon bak amula la edon bang pho pu le hisab sita ko anno na tum pu ignon abang ke ko an po bang haru ke thom bak do ibu Karbi rong asar abaya hinpet teke rong pi arong along mai ke padupon. Dati jong ni pai krener kep ar nila khakre pho Mohamaya constituency ke parlo rong asar do anatum chingrum si teke rong pi arong along Karbi Anglong Autonomous Council Lun Singh Teron ahem along non nang kileji ar koi ni pai troxiar ni chortli chopejo mate phusar phisar angthun ateng pet ke kroi thip arat atum an kachetong pet methang Karbi aron barim an sosik ke pathir thip thek ji aphat mai kangnipon. Bang Swamaya long Karbi Anglong Autonomous Council Lun Singh Teron ake hailapen Karbi Anglong rong asar amai abitung atumpen penang anrat asai klembang atumpen chetong si choartli chopejo rong rup kachari kachalon nangji aphan bidi sore chipipon. Bang Swamaya long Lun Singh Timung abarim lapen meipu hempu mukrang adorbar sar bordoloi kiling dun meipu hempu mukrang adorbar Mojari Singnar Vidya Singh ingti kongchun bang hempu mukrang adorbar Mohamaya BJP Mondol Committee members atum doan lapen rong phokep sose rong asar atum chetong dun. Holokhua National Highway 39 along Tharpen Gypsy akar ahir ing tangrak pen kachetong banghini adim along amat apran kedamna. Matijong ni pai krener kep arni ada por pli apor malam borpothor police station ke parlo National Highway 39 atowar pi Holokhua along ihum Gypsy Dimapur anathupen kebang bom lapen ihum Thar akar Golaghat anathupen kebang bom ahut National Highway 39 atowar pi Holokhua angden along ahir ing tangrak pen kachetong der ajok adim along amat banghini apran damnang juilu. Lapen bang trok atum ahir ing tangrak pen areng ahu keso pen ajok tong sekot pen sekelang damji aphan tong sekot pen Bukajan Hospital along ponlu. Adun thu birta ke tok bom ahut anke kithilot bang hini inut soarlo lapen inut pinso atum amen lapen konat as sorloni angton pen chinipon pelan. Lapen bang trok areng ahu keso atum amen lake Ziaila artaning kaning kora troksi Mon District Nayamsam artaning kaning kora troksi Mon District Kayong Artaningkan Ingkoy, Mon District, Anglong, Artaningkan Crazy, Mon District, Taypay, Artaningkan Ingkora Sirkep, Lapen, Rahul Basumatari Atum Henlo. Kachetongdar, Thar Bearing Registration Number S01 FZ4114, Lapen, Gypsy Bearing Registration Number NL04C 3801. Borpothor Police Atumpen, Tong Sekot Pen Adimaklongan Palidun si doan say sitami Cheparding Ponlo. Bukajan Pen Sarkurube, Karbi Anglong News. Karbi Anglong rong asar amai pen chethan chimun amai kepadupon. Matijong ni pai krener kep arni di photar langso kara diri pesai hem along chethan chimun lapen kachingwai amai kepadupon. Bangso amai along kachingwai pon ki kevangji KKCA pen kepathik pon Karbi aron barim chingrum amai along Karbi Anglong rong asar amai pen sitami ongdung amunit kachetong donji aphan chingwai pon.
Lapen bisar kedar aron kapang tangje aphan pen chenglok son pho haputhak chingwaisi chethan chimun pedupon thulo laso amahelong Karbi Anglong rong asar amai therapy kongchon bang dhonsing rong hang kara is Karbi Anglong aro meipu harsing rong hang kongchon bang chonro tokbi joysing rong hang anparta penang an rong asar atum chetong dunsi ardi doklong pen chethan chimun lapen chingbai amai pedupon lo dak taralang so Karbi people host along militum thang sai hemalong di rong asara mai pen mai padu ponang ko Karbi Anglong rong asara mai hin pen mai padu nang ponang ko alam phela phela ge non ki wangji tarik thokti la pas mai la long ke hai doktor tuliram rong hang nang pin khara ting pen hobong nang ki puji pu putha ki chengsila lo ko hini bang ke netum itu rong ke la bang ke non la Karbi Anglong dang ki doan atum ta tarik phosi January tarik ko tarik phosi pathik ponlo ako ki thom bangke ni tum rong asar tum pen non ni tum phan appointment nang pf lo la pen la bisar kinda lo ta la helo ni tum lasi la bangso bisar long semana tum suarlo tum bisar thap thap re lasi la सब puthak ni tum ke chidon nde lasi ni tum ke la bangso puthak ke ni tum phan rong asar phan Karbi Anglong Thomas Council pen nitum aja kong nang pider phi lasi nitum ke laso aja kong chihar jak ji phan lasi nitum phan si kitab tanang pilo lake suarlo phan le ras bangso kitab ke pita kali nitum asinai pi lake bisar kendal ke kinebdan komande chok che phan nebdan pachak nitum pudun thaibe sta ka bisar hong janang le rok bojang te lake rong asar phan hodai bek nagi lapen bisar long bek nagi pen alang li phan ki chok che bang phan bulo jangte mone tum kang sai hut jong si thedan ke kang sai lo ponte hola bang so por hut ni tum horbong nam pujir si alang li phan semi patang da nang kokji kali bulo jangte laso asemi dengde pote laso muni kapre kan ta choklem thide ta hai lasini tum horbong nam pujir pan si alang li phan semi padang ji la per hola so horbong alang si tum pujun pan si alang li phan alang li kai phan ansi tum puji alang li puriala phan alang li dondra phan da period na yang si cuma thodi jate wasi tum la bangso ta ni tum horbong nam da puponji lasi ni tum rong sar mai hin pan ke doni si akoi siram dosulang ye taralang so long kise central committee pen ni tum phan lang pipon non dak ni tum phan long le nang pipon lo la pen hemtun nang kim pipon lo alang li tum kise central committee phan ni tum kurwang thu puje pon lo lapente nili tum kise central committee phan ni tum ko cherap dunji phan ni tum cherai pon lo je mu amai along cherai pon lo adon tin phoke phan ni tum chirung pon po husin ni tum da cherai pon lo bangsa mai lo lasi son pho alam ni tum pini cherai pon lo